Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob thoob plaws rau lub nplaj teb no lawm. Tshwj xeeb rau nrad yog cov kwv tij kwv npawg nplua nuj nyob rau lub teb chaws vam meej hab cov phooj cov ywg uas nyob rau lub ntuj qub qab. Zoo sab kawg nkaus hab ua mej tsaug nawb uas mej tuaj txhawb nqa kuv puag thaum kuv pib nyuam qhuav ua kuv tshooj YouTube no los txug rau hnub no, tsis moo tsis lug li hab ntag no lauj. Moo moo lug lug qhov qub xwb los tsis ua li cas. Qhov ntawd los yus tsis txawj thaij duab, thaij duab thaum twg cia ntshe mus nkaus dlej tsaws tsaag li tus tij laug Hmoob Xyooj nplua nuj nyob lub teb chaws nplua nuj has, peb cov Hmoob nyob ntuj qub qab thaij duab tshee hab ces mus nkaus dlej tsaws tsaag, funny kawg. Tug ntawm no na, tug ntawm no yog ib tug uas qaab thib ob. Tus no yog tus qaab thib ob xwb, tus noob qes dlai vag no na. Tus qaab thib ib ces tus vauj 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 na. Ho tus no yog tus qaab thib ob rau Hmoob Nplog. Kim kawg nkaus lauj, tus lub no tes 1 lab 5 na, 150 dollar lawm tus no na. Tsis yooj yim os, tej tsaj tej txhu tej no na. Tus no 1 lab 5 os, tus no na. Tus no tus no na. Tus no yog kauv, yog sai, yog sai nyeg. Tsis paub has tas mej puas nyam noj lawm, tab sis Hmoob Nplog mas tus no mas hu loj thib ob lawm, tus thib ib tus vuj vuj. Kuv pum peb cov kwv tij Hmoob nyob ntuj qub qab has txog txuj kev paab cov neeg txom nyem na. Muaj tej txha kuj puab tas puab paab npaum ub npaum no, puab hlub cov neeg txom nyem ces dlig muag dlig tawv. Tab sis mas kuv saib mas puab lam dlaag xwb na, puab tsis hlub li os. Cov puab paab me ntsis me ntsis ntawd thiaj yog puab cov phooj ywg sib ntseeg sab xwb ne. Hmoob Nplog no kuv yeej tsis tau pum ib tug yuav mus paab cov tuab neeg dlig muag luv teg luv taw, moog tsis taug kev no ib zag li lawm. Yog has tas nwg kwv nwg tij kag no los nyaj pob puas mij mas nwg yuav pub rua noj hab. Tab sis mas kuv yeej tsis pum puab paab li. Tub tsis has txug qhov puab paab na, cov neeg txom nyem tuaj txais nyaj no cov neeg ib nyuam lug cev zog xwb, puab tub tsis kaam txais na. Tuaj tas, tus tij laug hab tus txiv ntxawm txom txom nyem li, tuaj txais koj ib ob lab nyaj coj mus yuav mov pub rau kuv cov nam tub noj tshaib tshaib plab no mas tub tsis hnov teb li lauj, ntsag tu ntev los mas mam teb puag tom qhov ntswg. Mas teb mas teb li no xwb na, tsis mus khwv es yuav caag tau nyaj na, tub nkeeg ua luaj, pw xwb thiaj muab nyaj rau koj no. Cov lug mas teb li no xwb. Ub, cog le, luag twb tuaj thov yus pe yus lawm na, mas has li no xwb na. Mas puab cov dluj ces zog mas puab tas puab niam paab hlub cov neeg txom nyem no puab dlaag xwb. Ib yam li kuv tub has rau mej noog na, tij laug tus tub xwb na, yuav quas puj xwb na, es txiv ntxawm tij laug tuag lawm es tseg tus txiv ntxawm nyob na, txiv ntxawm tub tseem txais nyaj rau xwb na, txais nyaj tub tsis kam ntaa tij laug tus tub rooj tshoob na, tseem txais nyaj xwb lauj. Es lwm hnub es mam li khwv them txiv ntxawm xwb na. Npaum no, koom nas koom txiv lawm, tij laug tuag lawm tseg tus kwv nyob lawm no na. Es yuav mus hlub lwm tus es yog kem yog sab nraud yuav caag hlub tau no, yeej tsis hlub li na. Puab dlaag xwb. Ib tsoom phooj ywg txhua tus ib txhua tus kawg, Hmoob Nplog mas kuv yeej has tshaab hlo has tas yuav hlub lwm tug mas tsis hlub li. Tab sis qhov no mas kuj tsis txhais tau has tas yuav yog nplaum hab qab dlub hab kuj tsis yog li ntawd. Ib yam li kuv tus yawm thaub no na, mej tias ua cas koj txawj xav mov koj tsis mus hlub cov dlig muag txom nyem. Qhov tseeb tag qhov ob tuaj mas yog yus txom nyem hab os, tsis muaj noj yus tus kheej tub tsis koob lawm na no na. Yus tub tsis koob yus tus kheej lawm es yus yuav ua cas mus hlub tau lwm tus no na. Ua ntej thaum yus hlub tau lwm tus mas yuav tsum muaj noj muaj haus. Yus tsis ua lub neej txom nyem mas yus mam hlub tau lwm tus hab no na. Mas muaj ntau ntau nqai kawg sib nqai qeeg na. Yog cov muaj nyaj nplua nuj no mas puab yeej yog qab dlub os, ho cov tsis muaj nyaj li peb cov no no mas peb twb tsis koob peb lawm na, peb hlub lwm tus tau li cas na. Kuv mas kuv yeej tsis tau hlub lwm tus li lauj. Kuv tus nuav na, has kag kuv tus nuav ntag, tsis tau qaug cov Hmoob Nplog ntag. Kuv yeej tsis tau cev ib pob nyaj, qhov no yog kuv muab hlub koj lauj, tsis tau cev li os. Ua li tus dab tsi, tus muam dab tsi ne, tsis nco qab lub npe lawm, taw teg saum ntuj. Koj mej tsis ntseeg kuv taw teg saum ntuj xwb las. Cov neeg muaj nyaj mas haj yam lim ham lawm. Peb cov Hmoob Nplog haj yam lim ham, haj yam saib tsis taus cov txom nyem. Kuv has qhov tag xwb, kuv has qhov tseeb xwb. Yeej tsis muaj ib tug yuav hlub cov txom nyem li lauj, haj yam lim ham haj yam ntxub. Saib cov txom nyem mas zoo nkaus tus dlev xwb, twb tsis khuab qhov muag li. No cov neeg nplua nuj, cov neeg muaj nyaj nyob rau lub ntuj qub qab no na. Peb ua neej nyob mas sov tes luag tej, tej tas muaj mas luag tej nim hlub tus ub tus no tab sis mas kuv saib dlaag xwb, tsis muaj li na. Cov nyob ntuj qub qab na kuv tsis pum muaj ib tug yuav muab kiag ib pob nyaj ib pob thooj rau tas, koj txom nyem ne, kuv muab qhov nyaj no rau koj coj mus yuav noj yuav haus, koj mus yuav hauv pluag ob nam os. Yeej tsis muaj ib tug yuav has li no li lauj. Peb cov Hmoob nyob ntuj qub qab mas phem hab lim ham tshaj plaws. Kuv hais no ces muab coj tawm tsaam kuv, tab sis kuv has qhov tseeb xwb las, kuv tsis has qhov dlaag. Ib yaam li Lais Nyuag Laj xwb na, nws twb tsis ua li na, nws yeej ca nyob ntawd nws yeej tsis ua li. Tab sis mas tus neeg txom nyem has tas, o, tsis muaj laj li, ua noj li thov koj, es kuv muab koj cov laj ua ib xyoo, es saib koj has li cas no na. Mas nws teb li no lauj, kuv daim laj mas kuv xaav kom nws nyob li ntawd, es has li muaj chiv, muab ua ua ces av ruag taag lawm. Yog has tas koj yuav ua no los koj ua, koj yuav tsoj, koj yuav nplej, koj cog koj tuab si es lwm hnub nplej sav ces faib ib leeg ib ntsab no na. Has li no, dlaag zus los tus txom nyem, tsoj thaiv laj los tus txom nyem no. Ces lwm hnub nplej sav ces faib ib leeg ntsab no na. Qhov no mej has puas ncaj ncees mas yus twb tsis ua na, es luag tuaj thov yus es luag ua na. Yog tsis faib ib ntsab ntawd ces kuv tsis kav koj ua no has lawm, cia nws nyob nws ntawd, nws faab los nws faab nws ntawd. Tag tag mas yog yus hlub cov neeg txom nyem no mas yuav tsum has no, kuv tsis khoom ua, koj ua rau saib lwm hnub ho laib li cas, koj ho hlub kuv los koj muab laab puas pub kuv noj na, no xwb twb tau a. Mej has li no puas yog hlub cov neeg txom nyem no mas twb tsis has muab ib pob ib thooj a, qev cov laj ua ib xyoos na, npaum li no a. Es zoo sab tau ntsib mej tus ib txhua tus kawg, nyob zoo mej txhua leej txhua tus lawm. Bye bye.